Pa da namo spet sodniki vse. To ste dobro. A ja, taka je tak. To je živoroče. Ti hodko plezi. Pusti neke barvije. Viđi! Ajde, špehac. Ajde, to. Ajde. Napred ćeš. Ajde, špehi. To. Okej, ne ti buvar. Ajde! Ajde. Bravo, ajde. Še 3 minute. Bravo. Luka Krajnc tudi v zadnji smeri do vrha. Pet, daj izjavo, zdaj. Let bodo ti zaračunali. Let smo sebe, let smo jo stavki, če smo že plačali. To je to, ne? Samo tvoja droga pa je hrana, ne? Je brigal. Vsak ima nekaj svojega, ne?